allegearre. No, ik bin bliid dat ik der bin. We hawwe in moai ploech minsken meinaam, 250 man ha ik begrepen. It sjocht der allegear hiel gesellich út en we hawwe der echt sin oan. No, ik bin hjir jûn yn Rie op de Midsimmerjûn en it is super moai. It is drûch, want we wiene bang dat it reine soe en dan is der fansels niks oan dat it bûten is. En we ha in moai ferhaal hjir mei Freark Smink en Gurbe en ik soargje foar de muzyk en der binne noch oare stantsjes dat it giet hjir hartstikke goed en ik bin bliid dat ik hjir bin. Ik soe sizze, takom jier mar wer. Ik bin hjir foar de Midsimmerjûn en ik fyn it hiel leuk. We hawwe in hiel moai programma yn Rie en dit is ús twadde optreden en we binne hiel benijd. No, hoi. Ja, ik fyn it in fantastysk inisjatyf. En hiel fijn dat der safolle mear, noch safolle minsken binne, moai weer. En, ja, leuk, prima. Hoi, ik bin Fabienne. Ik bin hjir omdat it midsimmer is en ja, it, my liket dy optreden hiel leuk. Oké, doei. Wy komme hjir foar Midsimmer om út te sjen. Se gean allegear sjongen en sa folgens my. En ja, ik hoop dat it ek leuk is. No, we binne hjir fan de EHBO en we hoopje dat we it hiel erch rêstich hâlde fan 'e jûn. It is al wiken drok hjir yn Rie en it is jûn ek hartstikke drok yn Rie, mar wy wolle it rêstich hâlde. Dankjewol. No, ik fûn it ontzettend leuk. Ik haw hiel erch fan de lietsjes genoaten en ek fan it moaie ferhaal. Hiel erch leuk inisjatyf en ik hoop dat it noch in kear wer komt. No, Gerber dy song krekt dat Wytse altyd smoar wie, mar dizze Wytse is net altyd smoar. Se sjongt hartstikke moai, mar dizze Wytse is net altyd smoar. Dat wol ik noch even sizze. Dat wol ik noch even sizze. No, ik fyn de muzyk moai, en wit de song dus. En it hiele ferhaal, ja, dat sprekt my der ek oan. Ja, ideaal. Ik fyn it hartstikke leuk. Prachtich. Dit kin wol faker. Dank u wol. Ik bin sa bliid dat dizze jûn slagge is, dy't Bart Kingma en ik organisearre hawwe. We hiene tocht dat 150 minsken, no dan binne we al hiel tefreden dat it dan trochgiet. En we sitte op in 400, miskien noch wol mear. Wat der straks ek op de iisbaan komt, dat witte we net. Mar it is echt geweldich en de minsken binne sa entûsjast en ek al dy minsken dy't ús meiholpen hawwe om dit tot in grut sukses te bringen. No, grandioas, der binne gjin wurden foar. Hallo, ik bin Talea. No, it is hjir hartstikke leuk. Ik kom út it Bilt wei, mar yn Rie is it ek wol moai hoor. En Freark dy hat prachtige ferhalen ferteld en de muzyk is geweldich. Sels de hond fynt it leuk. Hy jankt net tenminsten. Hoi hoi.